Onke amakhaya nantoni
lwenjani apha eRoma. Umtshato nomtshato ikhaya nekhaya linedethi lineni yalo. Umahluko ke ulapha ngoba abanye bethu le dethi lineni bayifaka kwi-washing machine. With me? Ngelishwa bayigcwalise i-washing machine beyond i-expectation yayo. Xa igcwalisiwe impahla yenza ini? ERoma. Ithi le dethi lineni ngeka sibidethi ifakwe i-washing machine irobheke kube ngathi ihlambekile kanti isekhona. Abanye badecide into yoba mabayithini le dethi lineni. Mabayicikithe. Xa uyicikitayo, you take a longer time than uzayifaka phi ematshini. Therefore, the longer you take ekucikitheni le dethi lineni elapha ekhaya, the more umtshato wakho ekhaya lakho lizabasula. Siyava kakuhle. Therefore, xa ufaka emashinini, it becomes impersonal. Kodwa xa ucikita wena, you become involved in solving the issues that are here. Siyava kakuhle. Semile nam. Ixesha lam mhlawumbi ngaphambi yabo ofensile zininzi kakhulu. Alright. Sibe-regulate njani namba 11 ikwandile. Therefore, sisenol-regulator ngolu hlobo mna nakhonapha. Engaregulate mayinzima. Alright. As long as ningazonikhupha ngothule. Okay. Esithathu into ebalulekileyo. Asikhangele because of idethi lineni ekhoyo ehlambekayo nengahlambekiyo yenza loo nto sithethe ngegama elithi ngoba xa ingahlambekanga yenza into yokokuba kungabikho konwaba phi apha ekhaya yenza ii-challenges. Now ke sine-statistics esinazo apha. Uyawuphawula into yoba ezi statistics azenziwanga kakhulu ukuthi thina bantu bamnyama and azenziwanga ukuthi kakhulu thina bantu abakwi-developing countries. Zenziwe ezi stats kwi-developed countries, capitalist countries. Therefore, yenziwe apho. But uyawuphawula into yokokuba xa ukhangela ukhomperisha nathi apha umahluko awukho kangako. Alright? Ngo-1900 kwimitshato eyi-12.7 imitshato eyi-13 i-divorce yayingaphi? To every 13 marriages, one will end up in divorce court. 1940, kwimitshato emingaphi? 86, kwi-divorce court kuende emingaphi? 1990, imitshato emibini, owesibini uyaqhekeka. Alright? Ngo-2000, kwimitshato emibini, owesibini uyaqhekeka. Now, ndiyenzile ke-investigation yami e-Home Affairs. Ndasakela apha kuthi into yoba apha kuthi xa singenisa imitshato i-divorce rate yakuyi-15. Bathi xa bethetha i-50% yemitshato engeniswayo every year ends up kwi-divorce court.